Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иҳаҩсыз амҽыша Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Уи иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, Гәдоуҭа араион ахадара, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Есышықәса ҭагалан анааигәахо аԥсуа қыҭа Лыхнашҭаҿы имҩаԥысуеит аарыхра аныҳәа. Аҭыԥантәи анхацәа ицәырыргоит иаадрыхыз ақыҭанхамҩатә аалыцқәа. Убас акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбльқәа рыпрограмма нарыгӡоит. Уи ацәахарамкәа, аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит. Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа жьҭаарамза 2-тәи амҽыша иақәшәоит. Ишырҳәо еиԥш, сынтәа анхацәа амш ирнаҭеит ҽаанбзиала аҿамаҿаҳәа аҽаҩра аныҳәа ишахәҭоу аԥылара. Аныҳәатә усмҩаԥгатә амилаҭ кәашарала иаартын, аҭыԥантәи ансамбль «Риҵа», ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Аурашьа», авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» уҳәа арҿиара аусзуҩцәа аныҳәа дырԥшӡон. Арахь имҩахыҵыз ргәалаҟазаара шьҭырхуан. Аныҳәа далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Лыхнашҭа ауааԥсыра рацәан, зехьынџьара еиҿкаан еиуеиԥшымыз ажәытә хәмаррақәа. Дасу иман алшара урҭ ихы рылаирхәразы. Иҟан ҽылаҵәеи гәыдҵара, аҽыбӷаҟазацәа еиуеиԥшым адистанциақәа рҿы еиԥхныҩлон. Зегьы ирыдысныҳәоит абзиара, агәырӷьара, абас иҵегьы ҳаизо, ҳахәмаруа Анцәа иҟаиҵааит. Убас акьан ахалара рҽазыршәон аҿар, анаҩс ажәытәтәи амилаҭ хәмарра алабақәырс аҿы аиҳабацәа еицлабуан. Ари ахәмарра ҳтәыла асасцәа акыр иазҿлымҳан. Ԥҟарас иамоу абри алаба абас иара 2 метрак иҟоуп, абас иргьежьны иақәшәароуп. Вот, иахьа иақәшәаз, нас амни аԥынҵа аԥхьа инаскьоугоит, есқьынагь. Вот, иақәшәацыԥхьаӡа унахәоит. Аҽыбӷаҟазаратәи егьырҭ аспорт хкқәеи рзы аицлабрақәа рымҩаԥгара ашьҭахь атәыла анапхгара неиуеит араион ақыҭақәа раарыхра рбаразы. Ақыҭанхамҩатә аалыцқәа ргьама рбоит, ҳәарада, анхацәа рқыҭақәа злабеиоу ашәырхқәа цәырыргеит. Ақыҭа нхо аԥшәмацәа ишырҳәо еиԥш, рбысҭа аакнырхуан еиԥш асасцәа рҭааит. Егьырҭ аԥсуа шҭақәа реиԥш Анхәаа рышҭагьы шьеиџьыкала ибеиан. Абӷархықәаа ракәзар, асасцәа ирԥылон аԥсуа шәа хаала. Сыдгьылаҿ сыжәлар рымра ԥхалааит, сыдгьылаҿ сыжәлар рымра ԥхалааит. Акы иаҵамхоз Блабырхәаа ацә аҵәы иахаҵаны ирӡуан, изҭахыз зегьы агьама дырбон. Убри иаха аҷкәынцәа ишьны, урысшәала иҳәозар, мариновать ҟаҵаны икнаҳан иҳаман, иахьа ишыжәбо еиԥш, ажәытәан ишыҟарҵалоз еиԥш, аҵәы иахаҵаны, ԥсуаҵас иӡны, ажәлар иааиуа бзиала шәаабеит ҳәа араҟа раҳҳәоит. Хьӡи-ԥшеи згым аԥсуа қыҭа Лыхнашҭа ԥсшьаҩыла иҭәын. Ԥацха цыԥхьаӡа узҭаалак анхаҩцәа рҽаҩра убарҭан. 33 кьыла иҟаз аҟаб, еиуеиԥшым ашәырхқәа, аџьынџьыхәа, амҟәыба, ажь, ахәырма уҳәа зегь цәырган. Убасгьы Лыхаа ицәырыргеит ажәытә маҭәарқәа. Бармышьаа ракәзар, рымца еиқәҵаны аџьықәреи лапҟьақәа ҭаҵаны иржәуан. Абри ҳҿамаҿоуп сынтәатәи ҳаарыхра. Иааиуа агьама дҳарбоит ҳәа абри мазеиуп, ҳаԥсыӡ, ҳкәац, ҳҿамаҿа иџьынџьыхәума, ишәума, иҟоу зегьы абри аҿамаҿоуп. Иҳацызфо шәеи ҳареи ҳаигымзаат, иаҳзааиуа бзиала шәаабеит. Џьара ажьҵаа аҵәы иахаҵаны афҩы лаҳа-лаҳауа хаа-хаа ирӡуан, аҽаџьара ауалыр аҳардан ҩы ҭыргон. Аацы ақыҭа анхацәа реишәа злабеиаз афатә хкқәа ҳзеиқәырыԥхьаӡеит. Ара иқәу рҟнынтә ауаҭраҭых хазы, егьи акарпыжә ашьынка, ажь, аҵәа, аџьқәреи жәны, аҿамаҿа. Убас аҩҿа ҵыԥх иҭарҭәаз ақалмышь ҳәа хазы иҟаҵаны, ашәишәижьы, акәтыжьы, ачашә хазы, ашә хазы, абарҭ рызегьы дара ақыҭауаа дара рхала еилаԥсаны, досу илшоз абас иҟаҵаны, нас аҩҿа, аҩеиқәаҵәа. Ишәызҭасҵоит, агьама зеиԥшроу жәбап. Абри аҩҿоуп. Аарыхра аныҳәа иаҭааз асасцәа ирҳәон раамҭа ибзиан ишырхыргоз, аԥсуа қыҭақәа зегьы ирылсны, рқыҭанхамҩатә аалыҵқәа ргьама гәахәарыла ишырбоз. Приехали к вам отдохнуть. Очень, очень нравится, очень красиво у вас тут, природа очень красивая, праздник. Вот попали первый раз на праздник, хотя в Абхазии уже не первый раз отдыхаем. Очень всё гостеприимно, очень народ, ну, как бы очень нам нравится. Ақыҭақәа Гәдоуҭатәи араион зегь алахәуп, даара ҳгәы иаахәеит. Амшгьы роут, ауаагьы роут, иҭабуп идуӡӡан абри аҩыза еиҿызкааз амҩаԥгаҩцәа. Ҳа зегьы аконцерт программа ҳахәаԥшт, аҽыхәмарра ҳахәаԥшт, амш дууп, зегь макьана ҳаԥхьаҟа иҟоуп. Даара ибзианы имҩаԥыргеит иахьатәи амш, сгәаанагарала ус иҟоуп. Ахәыҷқәа ракәзар ибзианы ихәмарт ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа бзиа ҟалеит, Аԥсны ԥшӡара хаара ҟалааит. Ҭабуп ҳара ҳҳәоит аиҿкаара ҟазҵаз зегьы. Сара ԥсыԥхьа салахәын, иахьагьы сааит. Зегь реиҳа исгәаԥхеит Џьырхәа. Уи са сқыҭоуп. Аԥҳәа, аҵәа, амандарин, ацха, аҩы, аԥшаӡа, апырпыл, аџыш, аџьымшьы уҳәа ирацәан улаԥш иҵашәоз аԥсуа қыҭақәа раарыхра. Ҽаҩраҭагалан аныҳәа ахыркәшарахь инеит, Лыхнашҭа иаҭааит зықьҩыла ауаа. Аныҳәа еизнагеит Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ақыҭақәа 20. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ауаажәларратә палатаҿы иалацәажәон ашколтә крыфара аиҿкаара азҵаара. Ари атема иазкны анҵамҭа азырхиоз ҳкорреспондент дазымхәыцкәа лхы иалырхәоз архивтә кадрқәа ашкол анҭыҵ иҭыхыз ракәын. Убри иахҟьеит атема ииашамкәа аарԥшрагьы. Иҳацәцаз агха ариашара хықәкыс иҟаҵаны, иахьа аредакциа иаӡбеит ҷыдала аҳҭнықалақь ашколқәа рҟны ахәыҷқәа ркрыфара шеиҿкаау иазкны анҵамҭа аҟаҵара. Ахәыҷқәа ркрыфара аиҿкаара иаҵанакуа маҷӡам ианрызҳалак ргәабзиара арӷәӷәараҿы. Убри азоуп Аҟәа ашколқәа зегьы акрыфарҭақәа зрымоу. Аҳҭнықалақь 14-тәи абжьаратә школ акрыфарҭа еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа рыла, уахь иаҵанакуеит афатә злырхуа ахьырҵәахуа архьшәашәагақәагьы. Акрыфарҭахь инеиуеит актәи инаркны 10-тәи акласс аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Ара иҳҵарҵоит амакарона, котлета, и еиҭах аподлива, еиҭах иҳҵарҵоит ара абри акотлетагьы. Аҵаҩцәа иалырхыр рылшоит рықәра иаҵанакуа зырсара мариоу афатә. Ахәыҷқәа ирзаҳҵоит, акотлетқәа рзаҳҵоит, апиуре, гарнирқәа рганахьала, макароны, гречка. Ну, иҳамоу зегьы ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа ача бесплатно ираҳҭоит, аподлива бесплатно ираҳҭоит, компот рзаҟаҳҵоит. Араҟа шьыбжьхьафаразы аӡәы 50 мааҭ изхоит. Акрыфарҭа бзиа убасгьы ирымоуп Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Ирыҭбаауп, илашоуп, ицқьоуп. Ахәыҟаҵаҩцәа ачыс дырхиоит аҵаҩцәа рықәра иахәаԥшны. Мышкы акрыфарҭахь инеиуеит 500-ҩык инарыцны. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ акрыфарҭаҿгьы иҟарҵо афатә ахәшьақәа рӷәӷәоуп аҵараусбарҭаҿы. Аҵаҩцәа ирыдыргалаӡом ргәабзиара иаԥырхагахарц зылшо афатә, ахә акәзар имариоуп. 50 мааҭ хәыҷык ибзианы акрифоит, агарниргьы, акотлетгьы, акомпотгьы. Зыӡбахә ҳҳәаз ашколқәа зегьы фатәыла-жәтәыла еиқәнаршәоит анаплакы «Аԥсны хәҳа» ахәҭра, дара аџьармыкьахь ицаны акгьы аархәаӡом. Аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Аратәи акрыфарҭа иҩнагылоу амыруга маҷк иажәхьеит уҳәар алшоит. Убас шакәугьы, акрыфара инеиуа аҵаҩцәа маҷӡам. Дара ирыдыргало афатә хкқәагьы рхыԥхьаӡара еиҳауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, акыр шықәса апедагогикатә институт аҿы анаукатә усзуҩ еиҳабыс аус зухьаз Сырма Камыгә-иԥҳа Агрба. Аус лыцызуаз лҩызцәа иахьа уи гәыблыла илыхцәажәоит. Сырма Камыгә-иԥҳа Агрба луаҩреи лыҟазшьеи ихнаххьаз рацәаҩын. Лара лырҵаҩратә шықәсқәа ирылагӡан еиҵалааӡахьаз аҿар рхыԥхьаӡара маҷым. Еснагь лхы-лҿы лхаччо, лус гәыкала дазыҟан ҳәа иргәаладыршәоит уи ибзиан дыздыруаз, аус лыцзухьаз лҩызцәа. Даара акыраамҭа дазааԥсахьан, аџьабаа лбахьан аԥсуа школқәа рзыҳәан, еиҳараӡакгьы алагарҭатә школ, иахьа аус зуа ҳарҵага-методикатә комплекс алитературатә ԥхьара азыҳәан. Лара убырҭ авторцәа, убри арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкын. Лнапы иҵылххьан астандартқәа, апрограммақәа, еиҳараӡакгьы арҵаҩцәа дырзааигәан, убырҭ ирзынархан лара лнапы злакыз зегьы. Арҵаҩцәа рзыҳәан ацхыраагӡақәа дравторын, анбан шәҟәы аԥхьара инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа алитературатә ԥхьара рзыҳәан аметодикатә цхыраагӡақәа дравторын. Зыԥсҭазаара зегь ҿырԥшыгаз, аҿар рааӡара зыԥсҭазаара азызкыз Сырма Агрба лусура хацыркын Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ аҿы. Есааира излырҳауаз лԥышәа иабзоураны лнапы злакыз аус лықәҿион. Апедагогика институт аҿы аус анылуаз инаркны ашкол аҿы аусура далагахьан. Аԥхьа Ҟәланырхәа ақыҭа ашкол аҿы, нас Калдахәаратәи ашкол-интернат, нас лара лусура иацклаԥшны иазгәаҭаны, лусура абзиара азгәаҭаны диаргоит, усҟантәи аамҭа азыҳәан иреиӷьу ашколқәа ируакын Аҟәатәи ашкол-интернат Кондрат Фиодор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зхыз, убраҵәҟьа рҵаҩыс, ааӡаҩыс аус лухьан акыраамҭа. 1979 шықәса азыҳәан Сырма Камыгә-иԥҳа лусуратә ҷыдара азгәаҭаны диаргоит Аҟәатәи аинститут ахь абри арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳараҿы. Убра аус луит 1995 шықәсанӡа, абри ҳаибашьра нҵәаанӡа. Сырма Камыгә-иԥҳа арҵаҩратә ԥышәа ду змаз, зквалификациа ҳаракыз арҵаҩы, аҵарауаҩ, лырҿиаратә мҩа иалагӡаны 40 усумҭа инареиҳаны лнапы иҵалгахьан. Педагогика, абри апедагогика, абри атеориа иану ажәақәа аԥсҭазаараҿы аларҵәара, убри лара иныҟәылгон, арҵаҩы ааӡаҩҵәҟьа цқьа ҳәа аӡәыр дыҟазар аԥсҭазаараҿы, убырҭ Сырма Камыгә-иԥҳа дыруаӡәкын. Еиҳараӡакгьы сара нас ари анаукатә усура анаҩсангьы лара даара активла даҿын абарҭ арҵаҩцәа рквалификациа аиӷьтәра, аизырҳара. Убри аганахьала ирацәаны асеминарқәа, лекциақәа мҩаԥылгахьан. Сырма Камыгә-иԥҳа убарҭ асеминарқәа рҿы срықәшәахьан, сара срылатәахьан. Избон арҵаҩцәа, Аԥсны арҵаҩцәа Сырма Камыгәовна шылзыҟаз. Убарҭ Аԥсны арҵаҩцәа ирбон, ирныруан, ирдыруан лара Сырма Камыгә-иԥҳа илҳәоз лажәақәеи лусуреи лхаҭеи лҟазшьеи шеиқәшәоз. Сырма Камыгә-иԥҳа аҿар дырзааигәан, лара дашьҭан урҭ лԥышәа рымдара, илҿырҵаазгьы маҷым. 82 шықәса дшырҭагылазгьы, сааҭк лусура аанлыжьуамызт, лыԥсы зегьы зыдҳәалаз лус амаҵ азылуан. Лырҿиаратә мҩаҿы иаалырԥшыз аихьӡарақәа рзы иланашьан акымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа ашьапылампыл асҩы Витали Дараселиа диижьҭеи сынтәа иҵит 61 шықәса. Аспортсмен дыргәаладыршәеит иара дахьиз, дахьааӡаз Очамчыра ақалақь аҿы. Витали Дараселиа анышә дахьамадоу иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит иара дыздыруаз иҩызцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Очамчыратәи аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа рымчала Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза иҳаҭгәын акәша-мыкәша рыцқьан. Уи азы ашкол хәыҷқәа араион ахада рахьӡала аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Витали Дараселиа диит жьҭаара 10 1957 шықәсазы Очамчыра ақалақь аҿы. Араҟоуп ашьапылампыл асрагьы дахьалагаз. Аҭыԥантәи акомандаҿы даныхәмаруаз, Қырҭтәылатәи ачемпионат аҟны Витали Дараселиа 20 ампыл рҭаршәра илшеит. Анаҩс ауп 17 шықәса зхыҵуаз аспортсмен Қарҭтәи Динамо ашҟа ааԥхьара анирҭаз. Ари аклуб аԥсуа спортсмен ибзоурала иалшеит усҟантәи аамҭазы Европа иреиҳаз акубокқәа ркубок агара. 1981 шықәсазы афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Қарҭтәи Динамои Германиатәи аклуб Карл Цейси. Витали Дараселиа аиԥылара 3 минуҭк шагыз иҭаиршәыз ампыл иабзоурахеит иара иклуб иагаз аиааира. Поражению Тбилиси, Кипиани. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! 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 Виталий Тараселия за 3,5 минут до конца встречи забивает мяч в ворота Карлсхейса. 2:1. Вот великолепно. Двух обвёл. И низом правый нижний от вратаря угол. Виталий Дараселия выводит вперёд. Витали Дараселиа машәырла дҭахеит 1982 шықәсазы, 25 шықәса дшырҭагылаз. Анышә дамадоуп иқалақь гәакьа Очамчыра. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит амузыка амч захьӡу аурыс композитор, апианист Алексеи Хевелев игәыҳалалратә концерт. Аконцерт аҿы иара убасгьы иқәгылеит Аԥсны жәлар артист Нора Аџьынџьал напхгара ззылуа Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капеллеи ашәаҳәаҩ Мадина Кәарцхелиаԥҳаи. Аконцерт аҿы инарыгӡеит аԥсуеи аҳәаанырцәтәи акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Аклассикатә музыка аконцерт аҟны еизгаз аԥарақәа зегьы згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Агәыҳалалратә концерт аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳдырраҭараҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 21, 16, ҽынла 24, 27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.